Ola, que tal? Moi boas a todos, benvidos un día máis Esta vez sí, un día máis, ni 24 horas hai De que estábamos aquí dando vos a turra no avalón parado eh, Volvemos pa charlas un pouco máis de do habitual na semana Normalmente, deixámolas un pouquinho máis pa diante Pero bueno, eh, hai que cambiarse, hai youth league Hai compromisos que temos todos E daquela, pois, pues, bueno, xa vedes tedes aí abaixo O protagonista co que vamos falar hoxe Saludo primeiro a Víctor Losada Que tal, Víctor? Moi boas Hola Alema, ¿qué tal? Tengo miedo de esta entrevista porque teniendo en cuenta que a Villares lo han puesto en varias posiciones y ha jugado siempre bien, si lo ponemos aquí ¿qué pasa? ¿Será el nuevo presentador Eso, cuando acabe? Exactamente. Ahí va bueno, primero Diego, ¿qué tal, muy vos? ¿Qué tal, buenas? ¿Tienes alguna intención de hacer carrera en los medios de comunicación próximamente? Por lo por lo de pronto no. Vale, Víctor, jarda entonces, harde entonces ocupamos más de fútbol. Jardos cuestiona o cuestionario difícil Jardo, entonces vamos vamos que las preguntas, vamos sí, que las preguntas cómodas. Las claro, se, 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 aquí se no vas a robarnos nada, vamos no, vamos que las facilitas. Tranquilo, aquí tranquilo, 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 tranquilo a ti. Perfecto, establecido <laughs> eso, eh, como tampoco nós non temos intención de robar choteu, Que vale, podríamos... Pues pacto, Sería precioso, <laughs> ¿no? Presión, listo. Sería precioso que pudieras tener algún partido. Ay, Dios o sea. mío. Diego Villares, Villar centrocampista, do de por unos días, otros días lateral, otros días interior. Chamada, yo que caerá. Sí. ¿Cómo estás? Eh, Muitísimos moitísimos minutos, sojando. No hablábamos contigo desde el año pasado, cuando apenas acababas de subir al primer equipo, ¿no? ¿Cómo estás? ¿Qué, qué tal? O inicio de temporada, que bueno, no creo que... Pois que te vemos cada semana non creo que haxa moita duda, pero bueno. No, eh, repetir a pregunta, que se me... non sei se me escoitaba. Ah, perdeches. Nada, sí. decía que Que, que como estás, non? Que non falábamos contigo desde o ano pasado Que sí. cando acababas de, de chegar Más ou menos debutabas, pasabaste por aquí As cousas non cambiaron moito Se cambiaron, en todo caso, foron para ben Sigue xogando, o, o, equipo está ganando Bueno, como, como, como estás? Como che vai no día a día? Oh, eu cómodo, o xa, eu dixo anteriormente en outras entrevistas que, que este ano, como tanto como ano pasado, que me atopo cómodo dentro do de equipo, con Borja moi ben, unha boa, moi boa relación, sempre me, sempre me claro no que me pide dentro do campo, sempre con, con el comigo moi ben, e co resto de compañeros, vai como entrenador, uh -huh. si, que, si que cercano nese papel co xogador e tal, eh, nese aspecto cómodo dentro do equipo tamén xa, xa leva un aniño máis de adaptación. O ano pasado aí ao principio sí que me costou algo máis, pero todo o vestuario me xudou moito e cos compañeros de 10 este ano, pois, contento xogando e a partir aí a seguir. Xogando todo, ademais, sacábamos o noás porque chamábame ante Luís, joder, pero ti biches, ti o de Villares e tal, e o home, bichelo, fixemos o ano pasado xa eh, na segunda fase creo que foi, fixéramos un tema contigo e con Raí de dous fichajes de inverno que viñeron pa xojalo todo uh -huh. ti non perdete, de, o Luis, non, non, é que saquei as contas 88% de minutos si, sí, me, antes, cago, no... me cago en diola, macho no, que... Ese que dice, tío. Que que non non no te tampoco, cansas. Non sabía. No, no, non levas nin a conta, non? non, non que viro que salvo Coruxo o ano pasado, eh, este ano Calahorra é eh. Hoube un par de partidos, non? Este ano que te turnaches aí con Rafa sí, un sí, pouco sí. no centro do sí, campo. Sí, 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 sí. Pues, po salvo ese estrés e sí que sí que sabía que xogara todo desde desde inicia tal, pero tampouco sabía que era tanto por cento de minutos nin nin nada por ese estilo. Víctor, que facemos con este rapaz? No sé, a mí ahora se me acaban de agolpar tres preguntas a la vez en la cabeza, con lo cual voy a intentar organizar un poco, porque estábamos comentando en la noticia esta que se acaban en el Diario As. Eh, juegas un 88% de los minutos que van hasta ahora, pero a mí me gustaría saber cuál fue tu cara cuando coge a Borges y te dice: eh, Diego, ven un momento, mira, hoy vas a ser lateral derecho. ¿Tú sí. crees que esto en plan.? Ya, sí, sí, ya, ya me lo preguntaron más veces y la verdad es que me, me quedé sorprendido, sobre todo porque. Eh, me dijo, él me avisó para que fuera a hablar con él, tal, y dije, bueno, voy a hablar con, con el misterio, a ver qué es. Y yo y, y, claro, me, claro, y me Y me pregunta, eh, ¿cómo te ves ante la posibilidad de que, de que pudieras jugar de lateral? Yo, por pues, la verdad, es que me quedé, me quedé sorprendido, sobre todo, y dije, bueno, pues yo creo que puedo hacerlo perfectamente, ¿sabes? Yo dije, eh, está claro que no me voy a sentir tan cómodo como como en el centro del campo, pero si tengo que jugar lo haré sin ningún problema. Oye, pero eh, cuando te dicen esto, eh, perdona, porque es una pregunta tonta, ¿vale? Pero tú, centrocampista y demás, sí que jugaste en varias posiciones, pero cuando uh -huh. os dicen esto, por ejemplo, ¿hablas con, no sé, ¿hablas con Trigi o hablas con Benito, hablas con el que realmente sería ese lateral más natural para decirle, mira, eh, me va a tocar esto, ¿cómo...? Hombre, sí, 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 que hablas un poquito porque sobre todo ese día que hablé con el tal, ya eh, entré un poquito de lateral y ya hice alguna cosita de lateral y sí, sí que hablas con, con el lateral que esté contigo o al que le toque jugar a tu lado o en el equipo contrario. Y siempre siempre te gusta saber cómo puedes hacer esto, cómo puedes hacer lo otro para sobre todo adaptarte un poquito mejor. Eh, decías antes que muy buena relación con Borja. Vamos un poquito meses atrás. Quería te preguntar... polo cambio e sobre todo por como te tomaches... Bueno, non como te tomaches, senón que pensaches o día que, que se anuncia que Rubén non continua. Non? Porque eu imagino que para ti chegas en Xaneiro e que un entrenador fora Rubén, que era o que estaba neste caso, fora mm -hmm. calquera, che deas Chaves en plan mira, acabas de chegar, pero para min eres un máis valo xogar todo, decías ti, home, tiñas certo estatus xa con Rubén, que xa te conocías, xa sabías sí, o que quería de ti é que o que quería de ti podías dar porque estabas jogando todo, cando ves que aí vai haber un cambio de entrenador, pensas eso de uf, a picar pedra desde o primeiro minuto outra vez, a ver como é este entrenador, a ver que cousas me pide, supoño que é un pouco de incertidumbre que, bueno, te desacomoda un pouquinho, ¿no? por outra parte, porque ti pues, sabías que con Rubén xa tiñas aí certo estatus. Sí, sobre todo eso que ti dices de incertidumbre. Eu, sí que a verdade, con Rubén xa tiña xa tiña esa confianza que el, que el claro. depositara en min e eh, sobre todo esa incertidumbre de decir, a ver, claro, ahora un entrenador novo, que tampouco sabíamos que quen iba a ser ni nada, eh, pues xa dixen, bueno, pues a, a outra vez de, desde o principio, empezar de novo todos, ao final, empezas en igualdade de condicións, eh, tampouco, sin problema ningún E <laughs> que tal el el día 1 quando chega Borja? Que tal esa primeira sí, sensación? Otro chaval, además, ¿no? Outro sí, chaval ademais, Outro chaval novo como y Borja. Sobre ¿sabes? sobre todo eso, que outro chaval, outro entrenador novo, que con boa relación hacia hacia os xogadores e eh, e eh, encantados, encantados. Eu te cheguei que decir aquí realmente como ademais te portas ben, non nos vas a quitar o traballo nin nada. Vou, voume confesar aquí, a ben estás me cerrando a boca, pero moitísimo, porque eu No, no verán falaba moito, mira, ainda que os compañeros non sei se coñeces o podcast de, de Cuanto Sufrimos Martín eh, Sí, que, que tamén ainda, son... Aínda me dixeron outro día a salida do estadio eh, con un, un chico me dixo, mira, perdona, podes mandar un saludo a este podcast <laughs> <Sí, risa> Pois pues, eles tamén, tamén estaban, estaban como a min, estábamos moito no barco de, de Villares e no verán decíamos todos, ostras, novo entrenador, están fichando moitísimo para o centro do campo, porque chegaron, sí. vamos, foi unha zona que se, que se renovou moito, sabía se que iban a salir pues, xente como Borges e Uche, pero bueno, chegaron Calavera, chegou de Vicente, xente con experiencia na categoría, e como xente que, que se presupón que é do agrado do entrenador, uh -huh. porque senón non nos ficharían, non? E decíamos, sí, vale. joder, está o que están montando, pero está nos doendo un pouco por Villares, porque mm, a ver se vai quedar un pouco atrás na rotación, pero ao final boa pretemporada, eh, conseguiches facerte hueco, non sei como viviches ese proceso porque ao final é eso, ven todo no cambio de entrenador tamén, ese proceso de convencer ao, ao, ao entrenador tamén de, mira, si, sí, si, sí, que ven moita xente de fora pero aquí está sí, claro. o ¿no? Si, sí, o que ti dices, eh, eu tamén tiña bueno, os, meus, os meus amigos comigo tal, dicindome ah, ahora ficharon a este, ficharon a aquel ahora, ten, ten cuidado que ahora xa non eres xa non eres o que eras este ano ah, eh, claro, eu ríome eh, tampouco coñecía moito que ficharan como Rafa, Calavera, non, non os coñecía de antes. Es decir que con eles unha maravilla, son dous chavales increíbles. E, e a partir de aí o que o que dicías ti, eh, desde a pretemporada a loitar o posto do minuto 1, eh por suerte puido no conseguir ou ou estou no facendo, é eh, encantado. <laughs> Yo voy a rescatar una cosa que dijiste en, en agosto, porque hoy revisando, me, me parecen unas declaraciones muy interesantes. Decías en verano, vale, eh, prefiero jugar como interior, en un sistema con un compañero por detrás y dos interiores. Sí. Ahora eres tú el compañero por detrás. Sí, y me sorprendió, la verdad, pero no me, no me disgusta y, y la verdad es que me siento bastante cómodo ahí jugando por detrás y, y sin ningún problema. Pensé que era distinto, quizás por... que en el Fabril cuando cuando jugar ahí era distinto modelo de juego ou algo o no parecido, digamos, e era eh, sí que está siendo distinto este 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 azuar de aí de seis ou por delante da de defensa. Que que ti además estás estás indo cara atrás, no? A medida que avanzas no sí, fundo sí, sí, que vas o, subindo, o re, o re, tí, o, sí. eras eras atacante, eu tenho tenho que eu a no, no, nivel que xoguei eu, eu xogei de centrocampista sempre e houve un ano que me puxeron de central sí que tens a responsabilidade esa de que xogas máis atrás, pero a xente, cando estás acostumbrado a xogar con pouco espacio e tempo, como te pasaba a ti de atacante, sí. é bastante reconfortante dar sí, un paso xa atrás e ver o campo, o claro, sí, sí, campo sí, de sí, frente. Ve, a que, sí, a que ve, sí. Ve, ve distinto, sí que é Claro, en, claro. Villalba, en Villalba xogaba máis aí partindo desde a izquierda, en que fora media punta ou chamalle como queiras, sí. e sí que a medida que vas sin atrás e eh, ves distinto o fútbol, pois pues, Eh, si sí que é reconfortante. Claro, claro, eh. tes máis calma, tes paz. Trae, trae, Ostras, teño dous se segundos, sí, pa sí. teño dous <laughs> segundos segundos de, de todas formas eh e eh, Víctor máis eu falámolo moito en Riazor e eh, eh, a toda a xente, porque moita xente que nos di eh, cando valoramos nos lunes nos directos, non? E valoramos eh, eu creo que durante a maioría dos partidos veches moi boa nota, tu no no lado verde, que é o noso sobresaliente, por así dicilo. E moita xente nos comentarios dinos. Pois pues eu tampouco lle vi tanta cousa a billares, non? Ou na tele non se ve que era tan espectacular. Eu con Víctor sempre comento. Ti que sempre, ou eu polo menos o que me decían, non? Villares moi ben co balón e tal. A nivel defensivo, macho, eso é algo que que sempre tu veches ou que o estás descubrindo ahora co paso dos partidos, esa sí, capacidade... Que, de... que... Sí, que creo que estou mellorando bastante, sobre todo nesa faceta defensiva. Que antes, quizás, era tamén por eso de que era máis atacante ou mm. un xogador distinto, Pero eu creo que ahora estou colléndose o a nivel defensivo que tamén é, tamén facía falta e sobre ¿verdad? todo me xe moito a cuestión de concentración, é que decíamos... Sí, cada, sí que si, sí, non? Es que cada vez que hai un balón, cada vez que hai un balón corto, cada vez que hai un balón dividido, aí está sempre 90 minutos concentrado, é, esas cousas, claro, a veces valoranse pouco. Entendo, non sei, non sei ti como futbolista se notas que dentro, obviamente, os entrenadores non, está claro que o valoran, pero non sei se ves que desde fora ou mellor a veces pois, pois os afeccionados ou incluso, bueno, algún compañeiro que te ve menos que se, que non é algo que se valore tanto. Bueno, eso xa despois depende de cada un, porque un sempre vai estar máis concentrado, outro menos, pero tampouco desde fora ti non ves quen é que está máis concentrado ou non, claro. en algún caso os Claro, tú puedes decir, este nochego, pero igual estaba concentrado, igual que, que a mí, por ejemplo, este, por decir algo. Pero sí que hay, sí hay mucha gente que me dice, eh, es una maravilla que estés concentrado 90 minutos, siempre atento, siempre. Eso siempre, siempre te gusta. Hombre, es que la sensación que estamos teniendo nosotros dos es que, una, la presión que haces es brutal. Y luego que siempre, o sea, que estás siendo capaz de estar bien colocado, que es algo, aparte, muy importante en tu, en tu zona. Y yo te quería preguntar, eh, ¿cómo está ayudando Borja a esta evolución para convertirte más en ese, bueno, en ese centrocampista, no? O sea, ¿qué, ¿cuáles son las indicaciones que te da? ¿Qué es exactamente lo que te está pidiendo? ¿O te ha dicho directamente, mira, ves a Alex? Eso, eso pod podría hacerlo perfectamente porque... Ya lo dije anteriormente. Fijarte en Alex o que Alex te dé un consejo, tal, eso es una maravilla porque siempre está bien colocado, siempre sabe lo que hay que hacer y eso al final, a mí, como chaval que vengo de abajo y tal, siempre me ayuda. ¿Cómo ves a, a competición? ¿Estás notando? No, a lo pasado de a ese salto. A terceira, a segunda B ahora cambiou un pouco, outro día tiñamos por aquí a, a Javi Navas do, do Zamora non decíanos que el, que sí que estaba notando unha subida de nivel, que non era o mismo segunda B que a primeira federación por moito que fora a terceira categoría, non sei se como te vesti non parece que estés acusando o salto, pero como ves o nivel, como ves o ritmo se, se ves que, que, se, que se xoga máis rápido que ¿Cómo, ¿Cómo ves? Hombre, sí, sí, sí que se nota, eh, sobre todo creo que, que se está plasmando en la clasificación toda la igualdad que hay. Por ejemplo, veo aquí Logroñés, que era en teoría desconocido, eh, uh -huh. eh, practicó un fútbol impresionante en Riazor, a mí sorprendióme. Eh, for, fora de casa, ya vemos que no se gana fácil en ningún lado, salvo en Calahorra que ganamos 0-3, pero fue un resultado algo engañoso porque ellos también un ocasións e tal, pero sí que, sobre todo, eso fora da casa, en Riazor xa ves que os equipos se veñen máis a encerrar atrás, a esperarte un pouco máis e tal, pero, bueno, tamén é normal, ven xogar contra o Depor a Riazor eh? e, iso sempre, sempre motiva. Víctor? Oye, hablaba justo <coughs> el lema del tema de la categoría. Tú entras el año pasado en el equipo en enero en esta misma categoría. Eh, han pasado pocos meses. No ha pasado uh -huh. ni un año. Ni un año. <laughs> ni un año. Te acuerdas es cuando nosotros te entrevistábamos y demás que bueno el deportivo estaba en casi en pleno terremoto por todo lo que pasó. Ahora nuestra sensación es como que se han abierto las puertas, se ha entrado aire fresco. Quiero que me cuentes tú un poco cómo lo ves tú como futbolista, porque has vivido esa parte más oscura, no se consigue el objetivo, se desmantela sí, la ya. plantilla. ¿Y cómo, cómo está siendo ahora? Es decir, ¿tienes los recuerdos del año pasado en plan ya medio borrosos, en plan yo esta experiencia ya no y me centro ahora? ¿Cómo, cómo está siendo? Sí, más que nada eso. Sobre todo este año que yo creo que, que está una época más de calma, eh, más, dándole más confianza a, al equipo y, y sobre todo eso, a los, a los chavales que están, que están saliendo y tal, que, que eso siempre ayuda sobre todo a la gente y para que la gente esté conectada con el equipo y tal y, y eso, sobre todo, al equipo y al vestuario, ayuda bastante. Sí, porque la sensación de... de paz, ¿no? Viví de lo de lo dentro, desde fuera, bueno, siempre sí, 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 hay críticas, es que, o sea, nos claro, nos sí, vemos no, no nos vemos aquí, siempre siempre que te es difícil, pero incluso en esa racha de tres partidos que estuve ache de sin ganar, hay cierta sensación de, bueno, vamos sí, porque, vamos a dar oportunidade sí, oportunidad, sí, claro. ¿no? Claro, claro, a pesar de como dices das, das críticas que siempre siempre hai, sempre está en caber claramente también, claro. Eh sempre está en caber para también para futbolista teña alerta. Pero sí que sí que dentro desde dentro del vestuario sí que se nota ese, como ese apoyo de, de todo el mundo. Eh. Esa sensación de, de unión entre afición, equipo, club y todo, que, que eso es una maravilla. Sentir eso ayuda mucho. Sí, uh -huh. sí, pero solo ganéis 1-0. <laughs> ¿Eh? <Ahí>, pues. <laughs> <laughs> sí, salvo, ahora parece que, parece que nos costó algo más ahora, últimamente. ¿no? A qué a que es curiosa la sensación de que. Bueno, por lo menos la que tuve yo en el último partido, ¿vale? Ganamos 1-0. Yo dije ayer en el programa, yo no tuve sensación de que el Zamora nos pudiese levantar el partido. Es decir, es un 1-0 engañoso, lo comentábamos nosotros... Sí, por el resultado corto. Sí. Sí, o sea, en el campo estáis sintiendo lo mismo, es decir, aunque sea 1-0, porque, por ejemplo, nosotros vemos que, una, el deportivo es reconocible, dos, si intentan finalizar las jugadas para que luego no te cogen descolocado, para que no haya una contra, vosotros en el campo, ¿cómo os estáis sintiendo con todo esto? Sí, sí, que no, nos pasó, por ejemplo, eso de. de... De, de empatar el partido eh, del Logroño, que nos ¿no? empataron claro, sí, que nos empataron ese y, ya no y nos dejaba hablar de él ¿eh? <laughs> claro, bueno, <laughs> bueno, normal, normal normal ese partido, pero bueno, y después eh, el siguiente partido, también ganamos 1-0 en casa, yo creo que ya fue distinto ese final, ya supimos gestionar mejor y tal, y este, este sábado, yo creo que como tú dices, no, eh, no tuvimos ninguna sensación de, de peligro por parte del Zamora sobre todo al final, así que Alguna ocasión en la primera parte, así, o alguna llegada, eh, llegada peligrosa, pero al final yo creo que supimos gestionarlo bastante bien y no, no corrió peligro el resultado en ningún momento. ¿Sor ¿Sorprende vos o.? o respeto que, que está destendo por parte dos rivales, e, explícome, sí, sí. o, de, o, o, do un cero, non? Eso de, mm. Non sei se entre vos, a, a, recordo esta, esta imagen de Vicente del Bosque e Tony Grande no Mundial de Sudáfrica preguntando un a outro de Chile por que non nos atacan? Non? Por que non nos atacan se van perdendo? si sí, por que só te espera, non? Por... Claro, De, porque, bueno, que se va a Esco 0-0, ves a 0-0, bueno, correcto, Amarro 0-0, se te suerte de llevar un punto, pero otro día Zamora, o Sanse igual, o Logroñés, casi esto final, un poco más, sí, pero bueno… Oh, pues, hay final que que, tuvo que van perdiendo, están perfectamente cómodos, no, no, vamos perdiendo después, no, minuto 85, pues eso, que, como dijo, tiramos la moneda, eh, vale. a ver qué sale, a vos sorprende vos eso, sobre todo tan rápido, ¿no? Porque… O por sí, obviamente, é un equipo grande, vira riazor impón, pero só des un equipo feito de novo, no que, non sei, igual os rivales podían tardávos un pouco máis en perder o respeto. Dá a sensación de que é todo contra... Incluso o Racing, en Santander, no seu campo, metendo once tíos por detrás do balón. Non sei se vos está, por lo menos, chamando a atención, eso. Home, sorprende, tati, así dous ou tres partidos, pero agora que xa levamos algún máis, xa te empezas a acostumbrar, sobre todo, porque xa sabes que que os equipos a maioría te te van a esperar atrás salvo dous ou tres que poidan intentar máis a través do balón, como puido ser o Bala Joaquin aquí en Riazor, por exemplo. Pero sobre todo aquí na casa eu creo que a maioría dos equipos eh van a esperar eso, que non que non nos vayamos no marcador ou chegar empatados ao, ao último tramo do partido e, e a partir de aí poder poder facernos daño a través de dunha contra ou dunha acción a balón parado ou un balón largo. O sea que nos vamos a aburrir un poco, Víctor. O sea, aburrirnos no, Hombre, que de por estar sojando, Pero, bien, pero, pero si no, va, que, va a ser un mientras, rollo de. Qué petar, qué petar. Salido un ganando, poco. No, claro, no, pero, no, pero aburrirme, por los rivales. Esos planteamientos, porque. pienso sí, sea, A vos, Pienso en vos, penso en, vos en, en esa dicotomía de tengo que atacar, pero que no puedo hacer, sobre todo, eh, cometer un error que me pille. No, claro, porque. Okay. Se, se sea ese eh, planteamiento. Sí, sí, que non che collan a contra, sobre todo descolocado ou Claro, o, o sea, o, por, por, con sobre todo to... con moitos efectivos por diante. Eso eso exige, bueno, falabas de ti, pero exige por parte de todos os compañeros unha concentración bestial de saber Donde arriesgar, saber onde daro sí, frases. Estavamos traballamos pensar... sobre todo nas nas últimas semanas con Borja pola pola semana e tal de, uh -huh. de ese esos ataques ou esas, esas transicións ataque defensa que para de todos, de muy todos, juntar equipo por detrás del balón claro. para que no te collan para que no te collan eso, eso, eh, muy arriba, vale Pero pensad en Borja, Borja analizando a los rivales poniéndole el vídeo a los chavales el lunes y diciendo en plan, <laughs> bueno, ¿veis esto de aquí? No, va a ser un bus <laughs> O sea, <laughs> claro, o sea es que, complicado por, por, también por analizar ejemplo. eso Sí, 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 y, al final... está claro que para, para el entrenador analizar a equipos que, que sabes que se van a meter atrás o que vienen de un partido distinto al tuyo Siempre, siempre es difícil porque vas a tener que plantear un partido distinto. Mm, eh, que llevamos 20 minutos de charla. Eh, prometimos que no íbamos a hacer preguntas incómodas. Era mentira, iba a ir yo eh, ah, dale, dale, bueno, tú, eh, Vale, mentira. Vale, vale. Somos, somos Espera, jornalistas. Para, para, somos, somos jornalistas que esperabas. Que esperabas. <laughs> Hola, ahora, ahora es cuando le vas a preguntar, tortilla como sin cebolla. <laughs> sí, exacto. No, o sea, no, no me ha incómoda de todo, pero bueno. El poblo quere saber, eh, porque aquí, claro, todos falan de Noel, a ver cando renova Noel. Eu sendo ti, estaría un pouco celoso. Como que Noel? Cando renova aquí, o chaval. A ver, que que pasa? Como está, como está ese ese futuro? Ti tamén acabas acabas contrato no no verán. Como están esas conversacións? Decías que hai uns meses, bueno, sempre que te preguntamos, que ti estás comodísimo aquí, que se vai resolver tarde ou cedo, mm -hmm. non sei se non sei se está más cedo que tarde ou como vai o, o tema. Bueno, o tema sigue sí, igual. Eu Creo que xa, xa dixen bastante claro antes que, bueno, antes, en entrevistas anteriores uh -huh. que eu pff, aquí estou cómodo e e quero seguir aquí porque estou cerca da casa e tal. Pero claro, tamén tamén temos te que chegar a ese acuerdo Club Diego Villares para para ampliar algún aniño máis o, o contrato. Pasa que a mí uh -huh. me preocupa porque en enero tú ya podes hacer lo que te da la gana. ¿Qué pasa sí, bueno. con tu rollo? Sabes que no hay programas de estos ahí fuera, ¿no? O sea, si te vas a otro lado. ¿Eso qué es? ¿Una amenaza o, un... o, o algo? Un... algo. Tiñamos un, mensaje, tiñamos un mensaje ahora de Carlos Rosende, de blague, eh, a veces te presión a chaval, claro, pero... Claro, ahora, ahora va a aparecer Carlos Rosende aquí, no, a, a su lado. <laughs> ya va a aparecer todo, todo el staff de Rosende timbrándote en casa, hola, sí, que tal, Pero, no, hola, pero ¿qué tal, que Pero é eh, eh certo, é eh, eh certo, eu estou contigo, eh, Diego. non quita unha cousa a outra, de ti estás cómodo aquí, ti que queres estar aquí, pero eu, estando no teu lugar, querería sentirme reconocido, por suposto, supo eh, su o sea eu supoño que será cuestión de, de, de chegar a un, a un acordo, pero creo que estás en todo en todo teu direito, como como calquera xogador que o está facendo ben, porque ademais Eh, aquí básico de o artículo que sacamos hoxe no as eh, Biches, biches, 88% claro, de minuto que... De bueno, ahora, ahora baixo e abaixo Imprimo e mañá pego por Abegondo eh. <risa> <risa> en el despacho En el despacho de claro, Rosane, claro, toda claro, para, claro En, claro. en, las entradas e tal Ahí, ahí. Exactamente, ahí, ahí, está o tema eh, Vamos eh, preguntarse un poquinho Bueno, falábamos antes, ¿no, Víctor? De que cambiou moitísimo a plantilla eh, Decías que a varios jogadores De estos compañeros non nos, non nos, conocías Ou algún que te sorprendera En, en, en especial, ¿no? De que o vidas e dixeras Uf, hostia, este tío en primeira federación, seguro Futbolísticamente falando, ¿no? sí, sí, sí. Bueno, sí, ese ¿de es que... ese, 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 ¿de sea, que un cabrón hablar... ¿de hablar... ¿de no, de que me No, no, no. Prefiero, prefiero no prefiero <laughs> mollar <de eso. risa> Vamos a tomar dicho Claro, sí, sí, exactamente. Obviamente eso, de que ves, de que ves nos entrenos esas primeras semanas y se dices, ostras, no lo no conocía, eh, uf, ¿qué no, falla aquí? Pues, sí, que podría nombrar a varios, pero si me tengo que dar con un, eu diría Kiles, sobre todo esos primeros días que, claro, verlo velo así, eh, eh un, del, delga, eh, parecido a mí, así físicamente tal, eh, delgadinho, así, que último que pensas es eh, que tenga esa calidad, ese manejo para girarse. La eh, verdad que, sobre todo, los primeros días con, con él, eh, estaba flipando, ¿eh? Tenemos te, un, un conocido en común que jugó con él ya antes, que es muy buen amigo mío ella ya falaba con él me decía ya verás Kiles es una maravilla un jugador yo tampoco decía bueno vale, igual me sorprende tal, pero no pensé que fuera a hacer tanto verdad pues, pues esa era eso segundo en la lista también porque Manu Romay o Pontevedra tuvemoslo aquí tuvémoslo aquí mm hoy -hmm. día después de que hizo gache en Ordes. bueno sí, yo, sí. con Manu con Manu le muy bien que somos bueno vecinos y tal mm -hmm. conocemos desde pequeños ya me mandó un mensaje por la mañana de dónde sacaste a este ¿De dónde se cachan eh, claro, esos claro. quileses? Este? A, a mí me pasó uno mismo y dije, joder, qué raro este… pero muy bien, muy bien. Quedé asombrado. Pero flipaste, flipaste con alguno más, ¿ya? no Sí, sí, la verdad que sí. Pero, pero espera, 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 ponle, ponle el video Lema. No, no, ¿Dónde está? Ay, témelo aquí. Eh, aquí tenemos un, tenemos un vídeo de una reacción tuya que, que, con... que nos gustó un poquito. De... Da... Sí, sí. Sí, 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 sí. Este, ¿no? Creo, mira, aquí a Tess, claro, aquí... Esto, claro además es una primera jornada esa reacción sí, tuya Además, que claro, fíjate dónde estuvo, por dónde entró Balón, entonces, perfecto. ahí fuches todos nos. Esa reacción tú a fuches todos nos. Fumáis un fanático desde fuera que. Fumáis un oficinado, ¿qué tal? Porque si otro. Además, eso, a menudo quizás ya podías conocer más, ¿no? Sí, se ha a algo y no solo fueras. Sí, pero sí, se ha conocido. Sí, que aquí les. Mira, vamos vamos a aproveitar para perguntarche pa por él porque notámoslo un pouquinho off, non, sobre todo que tu, tuvo un un inicio espectacular. Sí, claro. Agora estálle costando un pouquinho máis. Bueno, non sei sé como no personal, antes falábamoslo, non, ainda con falábamolo tamén no no directo de canto pesa, que é lo mellor, pois, pues, do un baixón a nivel de forma e canto pesa tamén, que os rivales pois, pues, a súa prioridade sea eh cerrar vosos camiños aquí, porque que nos primeiros partidos era él era o ataque donde por orbitaba a través de él ¿no? entonces entiendo que los entrenadores rivales dirán mira no no que, me, que nos jane otro pero Quiles no por Dios entonces claro, no sé cómo claro. cómo está a él todo, el día, todo a día ayuda porque tanto eso que dices don entrenador rival que siempre te tiene algo más pillado otra vez viendo esas primeras jornadas o tal como también las primeras jornadas empezó, empezó muy fuerte mantener ese ritmo hasta final de temporada sería, sí, claro. sería viable entonces Toda ayuda, yo creo que está el año tanto a nivel personal como futbolístico. Está entrenando bien. Yo creo que no pasa nada con Kiles. Eh. En breve volveremos a ver a Kiles las primeras jornadas. Claro, Esperemos que sí. muitas más. Tienen que pasar por aquí, Víctor. Ten que pasar aquí como, como William. Ten que pasar por aquí. Eh. No, pero... Yo creo que también tam tam os vais a sorprender. Eh. Sí, bon muy bastante... ahí muy muy buena gente, muy buena gente ahí dentro no o sea tuvimos sí, por sí. aquí bueno pasó o a sea, Víctor Rafa de Vicente un escándalo de, de chaval de chaval Jürgen, Sí, ya, muy, de, es, es ¿no? ya no se puede y ahí, bien. hay un, o, vos, o sea, es, es el portero visto. este que juega de rosa Ian McKay, ahí a pasó, Mackay. también pasó ¿no? por aquí. Al, al, algo algo suena sí pues no. también, también por también pasó por aquí y, bueno eso que da la sensación de que non é fácil conformar un equipo cando cambian 14, non? 14, 15 jogadores sí. que cambian, pero bueno, vésemos, eso decía Borja sempre nos Borja tamén, outro que deixa frases que parece, non sei se fai adrede, pero tamén deixa frases constantemente, decía aí atrás de nos gusta estar entre nosotros, como que non é un traba, non é un traballo ir a entrenar sí, porque... que, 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 es que o pasamos ben, que nos sí, Estamos cómodos sí, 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 entre nós, eh... Non, non, non nos aburrimos ali, tanto entrenando como despois ou antes, movilidade antes ou gimnasio después y tal, <coughs> no te aburres, ¿eh? Puedo asegurar. Yes. ¿Y, claro. ahora, ¿Y ahora mismo cuál es tu grupo? En el vestuario, más o menos. Bueno, ir... Hombre, tampoco te podría definir un grupo porque, como, digo, como dije ahora, la verdad es que la gente que hay es una maravilla y tengo buena relación con todos. Y sí que algo más, algo más con los chavales o con Brea tal, porque ya compartí vestuario y, claro. y a los chavales soy el que al que le toca acarretar a entrenar, entonces pues que no, eres, al final... Eres el mayor de los jóvenes, ¿no? De, claro, de, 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 de todos es que, Pero aparte tienes que ser ya... un poquito de, de hermano mayor. El mayor de los jóvenes que ya es veterano, porque lleva claro, un año claro, Te imagínate, los chavales, diciendo, eh, eh, que este o que anda con bergantiños, cuidado, cuidado, que. Claro, o que diga, te, eh. que cuidado Y no, mí. y aparte, y veces dicen que el año pasado tiró la puerta. Claro, sí, sí, claro, claro. Eh, vamos, vamos a ir acabando, Diego, último, querían, están nos preguntando aquí también, falábamos lo antes a micropechado, ¿no? Con el tema de la Jud League, o sea, nos dices que, uh -huh. que ibas a estar allí. Eh, sí. Un, un apunte non é por ser pesados nin incidir no de sempre con con Noel, non, pero bueno, que nos vales un poquinho de como os ves a todos. ti ademais eso como como que che decía Víctor, non, como representante ahora mismo de ese canterano que que chega arriba, como ves? Pois pues, eso, os Noel, os Jeremai, Trilli, que bueno, ahora está pasando un momento un pouco máis tal por la lesión, bueno, Albert, por... como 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 se estás vendo? <coughs> non, pois a verdade é que vexo co como todo o mundo desde fora, algo algo distinto porque comparto o día a día con eles, pero vexo eh capacitados de sobra para para levaros de por o máis arriba posible, pero tamén hai que ter calma con eles porque non deixan de ser non dejan de ser moi novos e eh, eh tampouco se pode ir con prisas como pasou, por exemplo, con trilli que esa volta de lesión ya está costando algo máis porque tampouco nunca nunca tivo uh -huh. non, non tuvo esa experiencia de de lesión que, que le pueda ayudar o tal para marcar esos plazos pero yo creo que ahora ya ya puede entrenar bien y eh, eh, a partir de esta semana ya ya con grupo todo pues víctor no sé si esta es una última para para diego eh. no yo no, estoy deseando pensando, que, porque... que le toque marcar este fin de semana y que sigamos ah, la racha esper ¿sabes? Espere esperemos que sí no me no me vendría mal la verdad me paso todas las semanas si si hace falta ¿eh? <laughs> Sí, sí, eh, esto queda grabado eh. esto esto queda grabado eh. Ah, eh, todas las semanas que marque aquí aquí me tendréis te imaginas <laughs> sería fantástico sería fantástico, sería fantástico Mucha... pero... hacemos un programa distinto si queréis sí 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 sí, sí. sí. no Ostras, o sea... macho no, no, estaría bueno, hay que hay que esto volteando, hay que combinar ¿eh? esto hay que esto es hay que meterlo en la plaza hay que meterlo en la plaza Pontevedra en el buzón estar eh, ahí <laughs> e, eh, eh queda, eh queda listo Diego, moitísimas gracias é un placer a él, falar contigo a vos, con Eh, que sigas que sigas jogando como as Dora porque además eso, además de ser un placer falar contigo, un placer verte cada domingo, eh, nada, moitísima sorte individualmente, colectivamente, por supuesto, porque a todos todos queremos que o deporte sí, lle vai a, a, a ver. Eh, eh, nada más nada más gracias a todos por estar ahí véndonos gracias víctor gracias fer que anduvo tocando ahí los botoncillos para que no fallara nada eh, nada más vémonos, vémonos mañana acordad de vos mañana la youth league estaremos ahí reaccionando diego va a estar, estar no palco diego mañana no, no. <risa> Mañan <risa> puede marcar entonces no está con nosotros puede marcar que está con nosotros. pero nos estaremos ahí reaccionando en el redactor deca luego gracias chao